Nyob zoo rau cov kwv tij sawv daws, los mus rau cov phauj yawg laus, muam yawm yij, cov dab laug, txhua leej txhua tus, tsoom kwv tsoom tij nyob pem toj nram hav sawv daws. Hnub no kuv Yeej Koob yom, Xyooj, nyob U Dum Xais, nyob Moos Hub na, lub zos Noo Npus Dees, tau los ntsib sawv daws me ntsis, yuav los tham me ntsis txog saum huab saum cua no rau sawv daws. Puag li kuv mus tsev ces ho muaj ib tug kwv yom, nws ua tau ua tsheb ntog yom, tsheb ntog toj ces tsoo nws lub duav ces ua no ua rau nws mus tsis tau kev thiab nws pw thiab nws txom nyem heev na yom. Ces kuv Yeej Koob no kuv ho mus saib ces yam dab tsi uas yawg kuj txom nyem heev lawm ces tsis muaj dab tsi yuav pab tau yawg, kuv los kuj tsis muaj yuav pab tau yawg thiab na yom. Ces thiaj li nqua hu rau cov kwv cov tij sawv daws, cov phauj yawg laus sawv daws, yog leej twg ho muaj lub siab xav hlub xav pab txog tus kwv Npis no los kuj ho hu xov tooj rau nws yom. Yog tus xov tooj tej ntawd cia kuv mam muab tso rau sawv daws tau saib, sawv daws tau pom yom. Thiab tsis tas li ntawd los kuv mam tso nws cov clip rau sawv daws tau pom yom, tias nws txom nyem npaum li cas. Vim tias ntev ntev kuv mam mus ib zaug xwb ces kuj tsis muaj sij hawm yuav mus nrog nws nyob ntev thiab na yom. Ces tsuas yog mus nrog nws nyob ib pliag xwb. Lwm zaus yog tias kuv rov qab mus no los mam rov qab thaij rau cov kwv tij, cov muam phauj, yawm yij, los mus rau cov yij laug sawv daws tau pom yom, los mus rau cov kwv cov tij, tus ho tias muaj lub siab hlub txog kwv Npis no los kuj ho pab txhiaj puas nyiaj los yog txhawb dej siab pab txhiaj puas nyiaj, tsis hais nyiaj txiag yom, khoom noj khoom haus, xws li txhuv zaub mov ub no pab rau nws es kom nws ho tsis txhob txom nyem heev thiab yom. Vim rau qhov tias nws muaj poj niam me nyuam lawm, nws muaj rau tus me nyuam yom, ho muaj poj niam thiab no ces me nyuam tsis mos mos thiab no ces niam txiv los kuj yog tsis muaj txiv lawm yom, tshuav niam xwb, tsis muaj kwv tij, kwv tij los yog muaj ib tug kwv los tsis paub lus thiab no xav yom, ho ib tug los kuj ho yog raug me ntsis lus lawm ces kuj yog tsis muaj leej twg pab lub khoj khuas ua noj ua haus mas yog yeej txom nyem txaus li lawm yom. Ces li no kuv Yeej Koob Xyooj thiaj li nqua hu rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws nyob pem toj nram hav, tsoom neej tsoom tsav sawv daws, yog leej twg ho muaj lub siab hlub txog kwv Npis no los kuj ho hu xov tooj rau nws, es kuj ho pab me ntsis nyiaj txiag, pab me ntsis zaub mov noj mus rau nws na. Yog ntawd kuv los ntsib no xwb yom, los ntsib sawv daws li no xwb es kuv tso cov clip rau nej sawv daws tau saib na. Yog leej twg ho hlub tshua txog kwv Npis no los kuj ho pab me ntsis nyiaj txiag mus rau nws thiab yom, vim rau qhov tias nws txom nyem tiag tiag li na. Hais no rau cov kwv tij sawv daws xwb. Ces qhov no ces nyob zoo na, hnub no ntawm no yog kuv tus tij laug hu ua Yeej Koob no na, hnub no nws tuaj ntsib kuv. Yog lub ib hlis hnub no yog xiab ib lawm, vas thib yog vas thib 23. Zoo siab ntau hnub no yawg hlob tuaj ntsib kuv es kuv yuav hais ob peb lo lus rau yawg hlob coj mus tso rau saum huab saum cua qhov no. Kuv lub npe hu ua Li Npis no na, kuv txiv lub npe hu ua Foom no. Kuv yog Hmoob Xyooj, yog xeem Xyooj na es qhov no yuav hais rau kwv tij neej tsa sawv daws, tsis hais tus twg, tej phauj yawg laus sawv daws. Kuv yog tsheb raug kuv lub duav piam lawm tau ib xyoos nkaus rau tam sim no lawm na, raug rau qaib no thaum lub 11 hlis, lub 11 hlis tag nrho ntawd. Es qhov no yuav thov rau nej tsoom neej tsoom tsav tsoom kwv tsoom tij tej phauj yawg laus sawv daws, tsis hais nyob rau teb chaws twg lub teb chaws twg, yog nej leej twg ho paub tshuaj ntsuab ho kho tau ho pab tau kuv no los thov nej ho pab tshuaj los kho kuv. Ho tus hais tias muaj lo lus zoo no los ho hais lo lus zoo xwb los yeej yog tag nrho. Ho tus hais tias ho hlub txog kuv no los ho pab txhiab puav caum puav pab zaub pab mov los rau kuv los yeej yog tag nrho na tsoom kwv tij neej tsa ntawm no. Kuv hnub nyoog muaj li yog 34 xyoos ntau me ntsis lawm na, kuv rau tus me nyuam, cov me nyuam puav leej tsis tau txawj ua noj, me nyuam tseem me quav xwb na. Me nyuam ces nws puas yog xya yim xyoo xwb twb tsis tau muaj cov nce rau 9 xyoo 10 xyoo ntawd na, me nyuam tseem me me quav. Hais rau tsoom neej tsoom tsav kwv tij neej tsa sawv daws, yog nej leej twg ho paub tshuaj ntsuab kho tau kuv lub duav, kuv lub duav ces yog lov lawm na, yog lov ces mus kuaj ces thaj maum lawv hais tias yog txoj leeg hlwb hauv tu lawm. Ces kuv yav nrad yeej tsis hnov li na, txij li ntawm lub duav no rau nrad ces yeej tsis hnov li lawm, teeb xuas riam hlais yeej tsis hnov lawm. Ces nej leej twg cov niam cov txiv ho paub tshuaj ntsuab pab tau no los ho pab tshuaj ntsuab ho qhia los rau kuv hais tias txaus tuaj no los kuv ho tuaj rau nej vaj nej tsev, hais tias ho tsis tuaj no los kuv ho hais nej, nej ho xa tshuaj los pab kho kuv na, tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na, ua tsaug ntau na. Ua li os, zoo siab na, nim no kuv yog Yeej Koob yom, kuv channel yog Kaj Siab channel na. Yog li ntawd kuv yuav hais rau peb cov kwv tij sawv daws nyob rau hauv huab cua los yog hauv Facebook los yog YouTube no yom, es kom sawv daws hnov thiab pom hais tias kuv tus kwv Npis nyob rau qhov no nws txom nyem kawg nkaus li na. Nws yog txoj kev ua noj ua haus, mus ua noj ua haus, tsheb ho kaw pub tib hej ces raug nws lub duav lov lawm yom, ces tam sim no yog tseem tab tom nrhiav tshuaj ntsuab tej ntawd kho, tab sis yeej kho tsis tau nws na, nws yeej tseem tsis tau zoo li. Yog ntawd thiaj hais rau cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, cov neeg uas txheeb ze los yog tus sab nraud tej phooj tej ywg leej twg ho yog paub tshuaj yam li tus kwv hais los no, no los kuj ho qhia qhia los yog kuj ho pab nrhiav tshuaj cawm kuv tus kwv no kom nws ho zoo los ua kuv tus kwv nrhiav noj nrhiav haus rau nws cov me nyuam. Yav tom ntej na nws muaj me nyuam yog rau leej yom, muaj tsib leej tub, tsib leej ntxhais ib leej tub na yom. Kuj yog txom nyem tshaj plaws li. Yog li ntawd thiaj hais rau cov kwv tij sawv daws, cov nkauj cov muam, cov phauj yawg laus sawv daws no na, yog li sawv daws pab hlub nws thiab yom, vim rau qhov tias nws phaj no ces yeej tsis hnov li lawm. Tej ceg los yeej hais kiag tias laus tag li no li no na, txom nyem tshaj plaws li. Hais no rau cov kwv tij sawv daws, yog leej twg ho pab hlub txog no los kuj ho pab me ntsis nyiaj me ntsis txiaj coj los mus rau kuv tus kwv no mus noj mus haus los yog tias txhawb dej siab rau nws txoj kev ua neej mus rau yav tom ntej na. Yog li ntawd kuv tub Yeej Koob thiaj li tshaj tawm nyob rau hauv huab cua no rau sawv daws yom, kom sawv daws pom. Es yog leej twg muaj dej siab pab no los kuv yuav muab nws tus lej npas xis nyiaj coj los mus tso rau qab no. Es yog leej twg ho pom txog hlub txog no los kuj ho xa nyiaj los mus pab nws los yog tias txhawb dej siab pab nws kom nws ho dim nws txoj kev txom nyem no zaum no na. Cov no yog cov me nyuam, yog me nyuam coob ces coob tshaj plaws na, tsib leej ntxhais. Tus no yog tus hlob, tus no yog tus thib ob yom, tus thib peb, ces no yog tus tub tus thib plaub na, ho tus pw no yog tus thib tsib, ho tus niam puag no kuv tus niam ntxawm na, puag no yog tus ntxhais ntxawm yom. Es tus npawb xov tooj yog li cas thiab? Npawb xov tooj los saib npawb xov tooj, tshaj npawb xov tooj rau no thiaj lawv sawv daws thiaj li, leej twg xav hu xov tooj no nrog nws tham los thiaj hu tau los na. Nrog nws tham seb puas muaj tseeb li qhov kuv ua nej tij los yog ua nej kwv los yog ua nej phooj ywg tau hais nyob rau qhov no yom. Ces tsis pom na ces kuv mam hais rau nej xwb. Tus Tus npawb xov tooj ces yog 030 5894421 na. Ces nws lub npe hu ua Npis, yog xeem Muas Zeeg na, yog kuv tus kwv na. Lub npe hu ua Npis no na, nws yog kuv tus kwv Npis. Yog li ntawd, hais no rau cov niam txiv, muam phauj yawg laus, cov nkauj cov muam, cov kwv cov tij, sawv daws ho nrog pab hlub thiab na. Ces kuv Yeej Koob tsuas yog tias los ntsib nej sawv daws li no xwb, yog li zaum yog kuv kwv yog lub tij kuv tau rov qab los ces mam rov qab los saib nws dua, mam rov qab yees rau nej saib dua na. Sawv daws ho pab pab txhawb nws thiab yog txhawb dej siab rau nws kom nws zoo tsuag tsuag na, me kwv ntxawg na.